Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн пултарулӑх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫей тата Чӑваш патшалӑх премийӗсен лауреачӗ Валерий Яковлев 80 ҫул тултарчӗ. Савӑнӑҫлӑ саманта юбиляр куракансемпе, театр пурнӑҫне чунтан кӑмӑллакансемпе тата ӗҫтешӗсемпе пӗрле ирттерчӗ. Ҫавра ҫулпа саламлама сумлӑ хӑнасем те килсе ҫитрӗҫ. Уяв каҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Уяв каҫӗ пуҫланиччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аякран килнӗ хӑнасемпе ҫавра сӗтел хушшинче тӗл пулчӗ. Тутар, Мари Республикинче ҫитнӗ хӑнасемпе театр ҫулталӑкӗ еплерех иртнине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Ватлӑх, ан васка. Ҫавӑн пек ятпа иртрӗ юбилей каҫӗ. 80-мӗш ҫавра ҫул ҫитнӗ пулин те Валерий Яковлев ҫамрӑк чухнехи пекех чунтан юратса хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫлать. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫне театра халалланӑ. Театр пурнӑҫӗпе пурӑнать, сывлать тейӗн. Унӑн сумлӑ ятне тӑван енре ҫеҫ мар, Раҫҫейӗпех пӗлеҫҫӗ. Вӑл лартнӑ спектакльсем Раҫҫейри чи лайӑх спектакльсен шутӗнче. Чылай фестивальсенче сахал мар лауреат ятне тивӗҫнӗ. Пирӗн пӗтӗм пурнӑҫ, театр ҫыннин пурнӑҫ, артистӑн, режиссерӑн сире валли. Халӑх валли тесессӗн ытлашши пысӑк сӑмах пуль, анчах та ку тӗрӗссипе те халӑх валли. Уяв ячӗпе саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе чи ыррине сунчӗ, тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫавӑн пекех чылай хӑна салам сӑмахӗ каласа Валерий Яковлева сума суннине пӗлтерчӗ. Уяв каҫӗнче пухӑннӑ халӑх Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсенчи тӗрлӗ сыпӑксене курса киленчӗ. Пихампар чунӗ манра, Туя туй пек тӑвари, вӗри юнлӑ ҫемҫе чун, юнлӑ туй, Ялта спектакльсем кашни ҫыннӑн чунне тыткӑнлама пултарчӗҫ. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем те юбиляра саламласа кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев, Павел Редков.